Tam nongni jobam thik kwrwi se aswk. O, tam bo? Muitu maya da? Nei. O, ang pukri pakar se khurma kalka ble. Tamo wngjak o khasa? Amo no ani sala no nwng koi din le pori manchi na hano. Ha rang ma ganang drop. College pass wngkhe nwng, BA pass wngkhe nwng. Kya bola? College pass wngkhe nwng, BA pass wngkhe nwng. A BA pass wngkhe certificate mano nwng. Nwsala ta, hwnkhe a certificate dam bwswng ba 2 taka swn dam tongla. भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? Sok khip di, aphuru nwng a bai, akara sogwi cha di, a kagoj certificate bai. Bolok khairi di, nwsala no nwng pori ta khaini huda. Amo nogo thangwi ya, ani a bwrwi bai kisa salaima naini ta kaham hamya. Tungma naila, pathor bo ano sai rohoro, ri bolok khai di hinwi. Hwnkhe ang bo khaina rwngya, nwng le bolok rok kisa misa nai tongma ba, rwda rwngno. Rwngya ang, bo hai khe bono saina di ta hwno ang boro rwngna namtiro. Bolok no khai rwsinai buno, hai khe saina hino. Bwlasa bo hai khe, sadi ba, nwng sana hwnmani. Bo, nwng poriba sai, pore yakarwi bolok khai sidi. O nini ka pathor song, o bihik bolok khaiwi bwswk chana chabai nwngna nwng bai tong nwng sai man. Nini ka pathor song, bolok khai se tabuk khe tei koyekma swk khe gari sina hai sina phu. Nwng o bolok rok khaiya karwi ano gari rok santrwng kal kale ang le pai ri miya. Nwng sai man do na nini babu songni hal bobo hai wng tong. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। Omno tabuk khe nwng nini income bai si pai sidi. Khaiyan bwla bolok. Do ma khaini cha babu.